بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين. صلى الله تعالى على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أروى قرغستان. Uğarman kulak sizde. Mo televizordan bir katı aytıp koysanız bolboyбу. Siz hitmak menен akырын жымсалдап коюп атасыз. Ай, меңер барбы андай мындай деп bir катуу сөз менен айтып койсоңуз болбойбу? Же бизди сиздей телевизорго сүйлөтпөсө кантебиз эми? Азыр бүтүндөй Кыргызстан угуп турат сизди азыр. Азыр өз сөзүңүздү баары укту мынакей. Ички иштер министри укту, саламат сактоо министри укту, милициянын баары укту. Ата айтсаңыз, ушул алымыбыз Чубак ажынын аламдан өткөндө мына 1 жылдын жүзү болду. Бул 1 жыл сиз үчүн кандай өттү? Анын эмнесин сурайсың? Кантип өткөнүн өзүнөн билбейм. Кыйын болот экен, айла жок. Эми Кудайдын кылган экен, айла жок жашап атам. Шу керек. Ушул Чубак ажы. Эми Чубак өтсө, Чубактын 3 уулу, 3 кызы калды. Ошолорду эстетип жашап атам да. Рахмат. Эстеп чыккандарга рахмат. Адам баласы өтөт экен, кетет экен. Тинчип сиздей балдар, силердей балдар кабар алып, алсырап турат экен. Рахмат силерге. Biz benim oğlum, 2 oğlum var da oğlum çoğu Çubak. Çubak'tan çoğu kızım var, 5 kız hele. Annemi mektep direktörü oldum, bul okuyucu oldu. Takşı okuyucu hele. Mektepte madaniyat bölümün başkarısı hele. Bir jurnalist degen, Jaş jurnalist degen gazetege redaktör bolup işlegen mektepte. Anan ошол kitepti көп okuyt эле. Onun özgöçөлүгү kitepti көп okuyt эле. Men ошол Bazargon жака барсам, сөзсүз bir kitap alып келбесем, balam kapı olup kalıp. Ata kitap ala gelmedin dedi. Anam kitapti alıp gelip sanan Bazargon'da koyayım. Rayonun sentrine aytабыз biz Bazargon'da. Kitap alıp gelip rayonduk bibliotekadan koşuna ayılda bibliotekalarda kitapların bardığını okup bütkön. Emi köpçülükte çalgan magaçın. Anan men 6. klasты бүтүп 7. klassa көчкөндө kitap tapmay kaldım balam. Surap kaldım aytayım. Oşta dostum var öyle. Oşa dostum kuna varıp 1 yıl yaşap oşa ayaktagı okuyan kitaplar vardır balam dep. Oştagı Urkiya Saliyeva mektebine 7. klaska girgizdim aparıp. Oşada al kızlar orta mektebi. Anam ayttım Ejike oşa ayakta birer yıl okup şu gök kitap okuyucular kitap tükenip kaldı bir sakta. Barını okup bütündey. Sizin bu etkinlerde cana ailenin çevrede boşta magazinede bosa okuyup. Sen gülüp gülva sizin balanız menen 4-5 bala olup kaldı bir komünata böyle özdeşip. Oşa yerde 1 yıl okup gelgen 7. klastı. Şöyle hem kitabı doğu okuyandım faydası oşa 1 yıl oştan okup gelgen.
Anam dagı emi ukmuştuday haligi mындай kolundan yıkançılık, buna mümüceyi çekkende toğuktu, tukum bastırıp çöceletti bakkanda ayabay. Kiçineke yapan toğuktu 17-18 tukum bastırabildi. Toğuk baskan jerde tegereginde 5-6 tukum kadimkide ağarıp görünüp turabildi. Bul em çıkpayt desen, toğuk bilen süйлeskende oşo 16-17 tukum çöce olup çıgat bolчу. Osan ondan keyin jem berip kaytarıp öldürübey çoğaytadilar. Kolunda kitap, bir kolunda kitap, bir kolunda çocuğunun jemi. Men onlardı karap atam. Ata deyip jemçe açıp koyup kitap okugan günleri bolganda. İlgeri şu benim apam da anam çoğ elesi. Çoğ atamdı molda olup dep oğuzuna tükürtpele. İlgeri şunda ırım bolgan eken bu. Moldamı çakırıp benim balam çoğ oygonda molda olup oğuzuna tükür sen çoğ moldasın dese molda gömbeyt eken de bu azırkı zaman başka zaman baldarlar molda olboyt beker oğuzuna tükürüp baldardı kıynap koyabız dese atam bolboy teң çeken sen tüküre vermeysin mi kızmat hakkın ala vermeysin deyt eken de. Biz ekele bir tuğamız bir ata birine de. Ökövüz oğuzuna tükürüp molda olup degen atam. Emiz zaman başkaken men 3'ke çıkkanda üken 1 yaşka çıkkanda atam biz katı oğurup kalgan ekenbiz. Biz tegerenip atam bizge kudayı olup ötüp ketkenden biz jetim kalganbız. Apabızdın bolubuz. Apam çoğ öttü bizde. Şöyle gerezi aytıp kaladılar. Hani çivizar içimde kapışı baldarını görüyorsun. Molda olup olsa yakı oladılar. Ükamında 2 ulu var. Benim de 2 ulum var. Kudaydan tilep girdim öyle. Kuday jalgap. Şu çuvak içine molda olup kaldı da. Ükam. Atanın karızından kurtulun deyip suyunu kalan diye desteklendi. Bırakmazsa. Atam meni oğuzuna tükürüp molda olsa ben bololmay kaldım da. Anam ayttım da balam bana 92-yıl 6 medal menen mektep büttüm. Soyuz yok boldu. Emi meni oylasam, men ugam desen kaysı institutка barsan ötösün, okuysun. Bирок okuunu bütkөндөн кийин kандай iş var? Şeýagyn garaş gerek balam dedim da. Daylı ata siz dugayın dedi. Men ayttım. Bana sen dedim, soğudeger bol dedim. Hazırınca melezbet, biznesmen de koyup. Buna Cetikan'ın bir kaynı soğudegerçilik degen bana paygambalar aytkan yeri var dedim. Yani bir sunuşum. İkinci sunuşum militsiya bol dedim. Hazır buna sosyalist mamleket joyup kapitalist mamlekete kettik. Yakında 1-2 yıldan keyin militsiya, politsiya olup kalat dedim. Bul dagı eldin adamı. Elge tertip tazalıktır uçuratıp el menen koşa jaşaybersin. Anan emi militsiya, politsiya bololbasa, anan keyin soğudeger bololbasa, anda buna ayılda 1-2 molda olam dedim. Keyin ayıldın kambagал adamı üyüne çakılsa jakşırak töşegin salıp jartımın sağa verip kursağın kırgızasın alın jetse anı oğurgan adamды karaysın kırası bolup kalat. Bul dagı jakşı hizmat dedim balam. Bul men aytkan 3 hizmat mamleket kanday türgü almazsa dagı bul hizmatlar hiç kaçan jerde kalbayt. Dep aytkanmın şu men oşol bul oşo 92-yılı mektepte 6 medal menen бүтүp kayaka okusuga barышын bilbey kalkozlar joyulup men sesebеттин төрагасы болчум. Orduma menin orunbasa завуштарым директор болуп иштеп мен 4,5 yıl sesebеттин төрагасы болдum.
Oşonda жаңыдан айыл деген түшүнүк кире баштаганды биз баштаганбыз. Анан балам ойлонуп карап туруп менден содагер чыкпайт, менден милиция чыкпайт ата. Баягы сиз айткан чоң атанын карызмын деп желеңиз молдо болот окшойм деп өзү кызыгып калды да. Анан ошентип ошо Бишкектеги Хазирет Умар сайдын медресеге кирди да окууга. Окууга кирип, анан экинчи курсту бүткөндө ислам институтуна айланып калды дагы. Ошонун номер 1 кызыл аттестатын менин балам алып. Бул мактаныч эмес, болгон окуя да, муну ошо институттун астында тарыхта жазылып турса керек. Ana ошондон кийин эми түзүк эле молдо болуп калды деп коем эми. Бул эми тагдыр экен да балам. Мен өзүмө кантип сооротом айтайынбы? Бул 22 жашында ислам институтту кызыл диплом менен бүттү деп айтып атам го. Ооба. Анан институттун дипломду алдым. Пайгамбар деле динге 23 жыл кызмат кылган. Мен деле ушунча кызмат кылсам болду да деп тилек кылган да бул. Ошондо Кудайдан сурап, ушу пайгамбардын жашын деле кошо бер деген болсо, балам ушинтип 60-тан ашса жашай беле деп жаштык кылып, бул өмүрдүн мындай тез өтүп кетишин билбей, тилегенде ошо жерин жаштык ошо тилебей калган деп арман кылам. Анан өзүмө сооротом да. Башка айла жок. Эми ошол мисалы үчүн ошол муфтиятты тапшыра турган болом, ошол жакта кыдырып жүргөм. Анан ошентип рекеттер келип 1 миллион сом бересиң. Болбосо балаң мурдап кетебиз, антебиз деп калды. Анан балам деди, мына 2 жылга 8 күн калды. Сага чейинкилер эми аркылуу иштеди. Бирок жакшы болгон жок. Тапшыр, барып тапшыр. Мен билем, ошол муфтияттын казынасына акча топтоп койгонун билем. Бардыгын прессага айтып тапшыр болот. Мына Чубак ажы тапшырган, мына преске чакыртып тапшырган деп айтканга жакшы болот. Информатор болдум. Кана 10 жолу соттолду, 3 жыл сот болду. 10 жолу. Акыр рахмат, ошол Текебаев деген ошол депутатыбыз бар эле. Ошол закон жазып, Чубактын 14 миллион 800 миң сом салыктан карыз деп, балиги ажыга барган акча төлөгөн акчалардын налогун төлөбөдүң деп шылтоотап кыйнашкан да. Анан ошол депутатыбыз Өмүрбек Чиркешевич бардыгын Соспонтун начальниги Абылгазиевтер чакырып алып туруп далилдеп 92 депутаттын кол көтөрүүсү менен ушул Чубак ажыга чейинки бардык иштердин бардыгы токтотулсун, бул төлөнбөсүн, мындан кийин закондун чегинде иш кылгыла. Чубак ушунчалык жаңылык киргизип, элдердин акчасын банкка төктүргөндүгү үчүн мына алиги жемкорлор ушинтип кыйнап атасыңар деп соттон куткарган да. Манеке, ошол жакшынакай кылып 8 күн калганда 2 жылга жетпей тапшырды. 400 сом пулу бар экен. Чубак муфти болгондо 400 сом. 400 миң доллар менен тапшырган банкка. Муфтияттын банкасы. Мына кече эле көрүп атасың го. 155 миллион сом муфтияттан жетпей калды деп чыгып атат. Тоого кылам да, 1000 мертен тоого кылам, 1000 мертен тоого кылам. Менин
apam Ürüyat Kulmolda kızı degen apam. Apam kichikeyinde ele bul mektepte okup bitkende ele 1-klasslardan ele o'sha kitapta o'qitmoqchi ilgari Manas 3 yiltigi bor uyda. Manas Emetey Seytek'te kök düştü. Ortasında kichikey rombike Manas ana Emetey Seytek degan kitap bo'ladi. Al kitaplarni men ancha munchasini jatqa bilib o'zim o'qib bersam, mana endi devrengiz so'ng'aydi, shuni o'qib beradi deb o'qib berishlar. Nega o'qita berasiz desa aytchilar, mening Qilish degan ukam bo'lgan, akam bo'lgan. O'shol bola kuchli Manaschi, ana kuchli molda bo'lchi, chuva o'g'lim. O'shol Manasni shunchalik sonini aytchilar. Bunda bir qasiyat bor. Buni menga o'qib berib tursang, men o'sha ukamni, akamni eslab qiyla desalam balam deb tinmay o'qita beradilar. Ana o'shandan o'sha opam o'sha Manasga yaqin bo'lgani uchun, ana bu Manaschi Qilish degan akasi bo'lgani uchun men o'g'limning atini Chuvaq opam qo'yganda. Manasdan Chuvaq kim beken balamın atını Chuvaq qo'yamiz. Maga ikkita o'qib beradi deb To'rganda aytganda. Kimda tinmay o'qib berchoy. Даже 3-4 paraqni o'qib atam deb jatqa aytib berdi. Men gülüp turadim. Balam o'sha selam o'sha mening Qilich akam o'xshab molda bo'lsang bo'ladi desa, cho'ngini moldalarda el vaqbay qoldi-ku deydilar. O'sha 6-7 klassdagi so'zda ilgari moldalarda el vaqat dechilar, men bola chaqamni qantib boqam. Cho'ngini qo'ysangchi, men molda bo'lmayman deb qo'ydilar o'sha. Kichkinakeyin 6-7 klasslarda. O'shanda 3 yillikda qiyin o'qib beradilar. Ana ati Chuvaq. Ondan keyingi o'g'limni ati Sirg'aq qo'ygan apam. Chuvaq Sirg'aqda ikki o'g'lim borda. Shu yerni sebepten Chuvaq qo'yilgan o'sha apam. Men 3 yoshda qoldim, ukam 1 yoshda qoldi. Biz men apam men 49 yoshga chiqqanda apam 86 yoshda o'tdi. Biz deb turmushga chiqmasdan o'sha meni qo'sha 46 yil birga yashadi. Turmushga chiqmasdan. Apa degan taqir boshqa bo'lib o'tganda. Haligi maqal turada deyish apaning tomonida degan. Ming marta rahmat. Apaning qadrini o'lgandan keyin bileti geçsinler bola. Сабак угуп атканда пайда урматтуу бир туугандар ушул жерден бир пайда көрсөм деген изги тилек менен отуруш керек болот. Анан эмне деп айтат экен, гана көрөйүн деп бут алмаштырып коюп, анан кичине илим окугандар катасын издейм деп дагы бир нерсе кылган. Анда угуштун кереги жок. Анда башка жакка убактыңызды жумшаңыз, убакытты ысырапка кетирбеңиз дейт элек. Урматтуу бир туугандар, өлкөбүздө дагы деле болсо пандемия абалы өтө курч бойдон турат. Коркуткан жокмун, бирок деген аракет кылышыбыз керек. Эл көп болгон жерде маска тагып, анан эркиндик бол деп көчөгө чыгып кетпестен, дагы деле тыюуларга аракет кыла турган болсок, мүмкүн болушунча ошо көчөгө чыкпаса үйлөр иштей турган болсок, мен ойлойм бардыгы жакшы болот деп Кудай таалам элибизге, журтубузга тынччылык, аманчылык, ыймандуулук насип этсин. Ким кандай ниетте отурса ошо ниеттерин баарын Кудай таалам тегиз кабыл кылсын. Кудайым шерменде кылбасын. Адалдан келген рызкы берсин. Кудай таалам өзүнөн башка бирөөдөн суратпасын, башка бирөөгө муктаж кылбасын, башка бирөөдөн сураганга мажбур кылбасын. Кудайым ал кулум деп күч-кубат, ыймандуулук насип этсин. Раббана атина фид дунья хасана ва фил ахирати хасана ва кина азабанар. Амин. Бирахматика архамар рахим.